Ti napalabas, napagbidutan ni Wendy ani Patrick ti kakuyog ni Jamila ket inasitgan na daytoy. Kas taunay panang tagibasit ni Aida kini Jamila. Gapoy ti dayta inawagan ni Jamila ket imbaga na aliklikan na ni Rexon. Banag ang nakaburburtiyaan ni Jamila no apay apawilan ti baro nga adda agarem ken kuana. Nakita ni Patrick ti lalaki anang itulnog ken ni Wendy. Ngem kinuna ti kayanayat na. Isulaeng ti adda karbengan na ngagselos. Ita papagayam denggen ti tuloy ti makalawas sa pakasalitaan ana pauluan. Kay batugan ti puso. Dito'y drama tayo. Sonata ni Ayat. I need your love each moment of my life. The memory shared together. Adda ka matgayam iti dayto apaskan, Jamila. Saan ka analasin adagos, Kan nagpintas ka iti dayta abadom. Agyaman nak. Ngap na pinpintas lata ni Wendy. Apa na pa mo lang kay timbaga? Pudno mo timbaga ka? Kan Patrick, masapol at tinobyang ti makitam lang ang napintas. Ala, agin inom ka manan iti ara. Kadwak dagiti investor adim maray iti daytoy apaskan, Jamila. Ni Rexon dayjay. Sursurutan na kan samat. Ingkuyog nak ni Mrs. Rabara. Kat naawis mat siguro ni Rexon dito Patrick. Ni Wendy. At dapat dito apaskan. Nagpintasan na buya. Ganyan mo at talaga dayto'y babae? Patrick? Walo, anya? Saan ka kumangag iskandalo? Saan mo arum ba nga pagsilosan ni Jamila? Saan ana igagaro ti panagkita mi iti daytoy apaskan? Pudno dayta, Wendy. Ingkuyog nak ni Mrs. Rabara iti daytoy apaskan. Excuse me, paypayapayan na ko ni Mrs. Rabara. Hoy, sika babae. Saan ka bastos? Madama pa ilang kasarsarita ka. Wendy, saan ka kumangag iskandalo? Kababain. Lading ita, nga masapol a panawan kayon. No awan tayo na ko ba dito Tinumpakan, Patrick. Wendy, agkalma ka kuma. No kahit mo agkalma ka, panawan na ka. Amangan mo sa anak makatubal. Mapangkuguyod-guyodin ni Jamila katungpa-tungpa kiti sa wanam. Saan mo apagimunan ni Jamila? Aggayam kami laeng. Panya, panawan na ko na. Sige. Umalati waklangan iti sa bali alamisaan. Sino ti lalaki nga imasidag ka ni Jamila? Ni Rexon? Kasangsangpit ko lang dito'y balay. At nga minti ni asikaso kay opisina kung nag-traffic. At daga ka diditan? Wan, Papa. Ang makapungtutang. Yak magustuhan din nakita ka, buya. Kanya man na buya. Agasan nyo, nagmayat lagi din, di pa nagsarsarita na Patrick kan Jamila. Sino a Jamila? Kagayam ni Patrick. At tapak asandal agagangay nga dayam. Agawan tayo di ababae tinaupyang. Agsilsilos ka man ako na akon. Minamasid ka ni Patrick ang babae pagsilusam. Gagangay na ito tanigusyante. Papa, baka yung matlato may dito'y. Pumanaw akon. Sige, tamad lang bayakon. Naimbag ta sa anak pa yan nakasukat. Ngam sang kapaya pumanaw. Uray na.
Karugrugi lagayam ti Baskan, Patrick. Naimbag ta sana ka na traffic. Ni Wendy. Dak na puutan api manaw, papa. Dak ngamin mapanawan dagiti sa nga ilik nga investor. Akadwak nga may iti da ito apaskan. Kat, napatpatagdangam tinobyam. Sandak kumakagura, papa. Pinanawak ni Wendy itay. Ngamin, impang tana nga agiskandalo. Gabo, tanagsilos manan. Kahit ko makita, dayta Jamila. Ha? San mo't lang na malmalpas dayta problema yung agnobyo. Iswa ka sa ritakman. Girl, I need you. I need your love. Wendy, anya tinapasamak. Apay akas ta tilangam. Talaga makapugtutak, mama. Di ti balayo ti mayak. Tama nga no jak makatupal kat. Ti katulong mi ti pagipapasak. Siyak timbaon ni Papa Adumar ay iti paskan. Nakita-kit din ni Patrick ang makisarsarita iti dayjay a Jamila. Anya? Panagkunak. Saan lang agkayam dagjay? Adalakit ti relasyon ta. Ambisyosa maday jay ang mamirmiraot. Sana mabalin nga iso timang dadali ti relasyon yo. Akalma kalaan. Siyak ti makamo makisarita iti day jay ababay. Kumuyog kada kayo inton mapan kayo ijay balay da, mama. Kayat ko atong paan kan pungot-pungutan ni Jamila. Si kagayam ni Jamila gayam ni Patrick. Amamog ni Mrs. Rabarang amam. Naibaga na nga rod kanya kita'y natalyaw na kami kini Patrick nga agsarsarita, sir. Maragsaka na kamakam-amo kada kayo. Nabayag ka din nga gayam kayo kini Patrick. Idi agad-adal kami pa lang iti kolehiyo, sir. Masaludsod kuman. San ka diya nag-araram ka? Saan, sir? Agayam kami laang. Kan sa anak ang maikari nga ayatan na. Nano mo aklaan? Makitang nagpaisoy ti langam, napintas ka. Sino gayam ti lalaki akasarsaritam? Iso ka di tinobyom? Ni Rexon na jay, sir. Saan ko anobyo? Agar-aram pa lang kanyak. Saan ko unay ngam-amo ni Rexon? Ni Patrick dadada makam-amo king kwa na. Baknang kano ni kursyante. Agam-amo da kano. Angam sigon ka ni Rexon? Saan da kano nasingad ka ni Patrick? Ang mga nusan lang ni Wendy nga anak ko ti agsilsilos. Uray nga ta ni Rexon. Awan tiga po nang agselos da. Agayam kami lang kini Patrick. Ano pa'y di kahit kong ibaga? Nga masapol nga agsublikan itayan ni Mrs. Rabara. Ada sa bali, apagsaritaan ta, Jamila. Agpasyarak to yung opisina yo. Agam na sa isay at paano si kati agpasyari yung opisina, tada na patag ngay bagaking ka. Awanan ka itibayin! Mama, anya ka dito mapaspasama kada kayo. Apay at tinungpadak mo ten. Inuna ako ni Wendy amang tungpakan ka. Makasangsangit ni Wendy, gapoy tinalaos sa pungtot na. Sakbay ko mga agpungtot kayo, mama. Nagdamag kayo kuma. Naira na laeng ang nagkita kami kin ni Jamila iti dayjay apaskan. Insurot ni Mrs. Rabara, abos na.
Kat, naskan ka di akasaritam, na iba kumano saan na kayo nakita ni Wendy. Agpudno ka man kanyak, Patrick. Anya talaga ti relasyon nyo iti dadya babae. Mama, agayam kami laeng. Agayam, laeng, at talaga, wano ada nalimad a relasyon nyo. Awan, mama. Kasladyak mamati. Agululbud ka. Adda ka di panagayat mo iti dadya babae? Nabanogak, mama. Kanrabeo na yan. Masapaak pa ya sumrek iti opisina inton bigat. Apayasan mo asong batan ti salutsud ko. Anya at talaga ti pudno, ha? Kumarkaron ti panagimon ni Wendy kini Jamila. Amkak nga amangan niya ti aramidan na kangkwana. Ad amariribukan na kinirekson. Numabaling, kat saan na akayat nga adaywan ni Jamila. Oh, anya daytoy amarikrik-nak. At tinasayaan, awagak man kit din ni Jamila. Barang nakaringpay. Masapul alikli ka kung timapan ije balay ta. At dayta, agriring at cellphone na. Patrick, nakaawag ka man? Jamila, pasensya ka na. Nasingakan samad. Ang masapul ang makasarita ka. May papanitian niya? May papaniti panagim-imon ni Windekan ka. Naimbaglangan, tanaanawag. Anya gayam ti imbaga ni papaliberato ken ka? Saan ta na pagsaritaan day ta? Awan na nyaman na kanyak day jay. Ni Rexon nga rin ti pagsaritaan ta. Anya di may papan ni Rexon? Amo kanadlaw mo at ni saan nakakayat na sinaan. Kas iti imbagak ken ka, Jamila. Adaywam ni Rexon. Please. Ngam Patrick, saan akas ka rin na maliklikak? Saan ka di amadanagan? Amok teraramidag. Kaya't nakailiklik ni Patrick kini Rexon. Paano kadyak maawatan? Saan namat nga iba gano'n niya tiga po na? Ay, tsak kaya't apanunutan. At dan nobya na, katagpatingga kami lang itagkayam. Kinapod no na, kaya't ko kumangag liniklik kamin, tapno awan tiriripok. Saan arumbang na ito marikliknak? Saan ka maikari? Ad-ad-dala ang nairurumanak ni Nana Aida. Kan sigurado, makaungat lakit di kanyak ni Wendy. Girl, I need you. I need your love. Nanay da, ni da kayo matgayam. Naimbag abigat yun, nana. Ubay kayo, dumanon kayo. Ano sa nyo lang ti kinano mo ti balay mi? Sino tinamnamaam? Ni ka di Patrick, ti amo madumteng? Awan ti naimbag abigat kanyak. Kanyak pagtatakunan ti umadak iti balayo. Kahit ko nga daywam ni Patrick, deta lang ti umay ko ibaga. San kayo kung mga panunot iti san anasayaat?
Agayam kami lang ni Patrick. Uray gayam laeng. Saan ka maikari? Mano agatan ti kasapulam, tapno liklikam ni Patrick. Ha? Diyak kayat asikat yad adda apagapaan dak ni Windy. Gapo ka dita na payak laang. Nababanti pagkitkitaan nyo kanyak. Nana, sa anak akarup-rupa iti kwarta. Awanan ka iti ba? Wendy, awan ka po natong paanak. Agparbang ka kuma. Adda ka dito'y balay ni. Awan ti bibiyang ko. Kabailan kayo bayadan. Wendy, patanak. Windy! Patanak. Windy! Apay asaan kayo ang mamating awan relasyon mi kini Jamila, mama? Agayam kami laang. Saan arumbang day nga inaramid jo? Rimaot kayo kit din? Kat babalawan na ka? Uray gayam laeng. Saan ang maikarikan ka day jaya babae? Nalabas kayo mo't, mama? Gapo iti panangisakit mo kini Jamila. Agatap ni Windy, asaan la agayam ti pangibilbilangam kan kuada. Mama, denggendak kumamat. Gapo iti inaramid jo, inruruman nyo. Aniya? Kat adada ka nunungam day jaya babae? Ngam tinobyam? Da kayo timangkan kanunong iti mading aramid ni Windy, mama. Saan anasaya at ti panang panuynuyokin ko, ana? Anak kalaeng Patrick. Awan ti karbengam amang supling iti kayat ko nga aramidem. Maawatam? Mama, saan nga amin nga banag? Kat maiturayandak. Sa anak a robot. Sa narumbang da diyang inaramid mo, Windy. Imbabain mo ti bagim. Rimaot ka iti balay da Jamila sa dinang rambay. Mabalin na ka nga idarom. Di idarom nat no kabailan na. Di adal ka. Baknang ka. Sa narumbang at tinutupam. Sa naku mga inunaan. Kat, anya ti aramidan nyo, papa? Kaya't ko agasarita. Kinasarita kon, idirabi. Mapanak to di opisina da. Wino paayabak, di opisina. No ayaban nyo iti opisina yo. Tiyak pa'y umayag trabaho. Inaklaangan kasarita ni Mama Aida. May pagap itinapasama kitay. Ni Patrick kumati kasaritam. Tiyak pa'y kayat akasarita, papa. Ang mga no sa anak ang makatupal. Daita ti paglaygam. Ngam sa kantulag balaw, intun mapukaw mun ni Patrick. Agya mo nagtapin at gam di awis ko. Adya ti kahit mo amirindan. Agpa-order agad ti sekretaryak. Agyaman naglangan, sir. Sa anak nagbayag, ado ti agurura at trabaho. San ka madanagan ka ni Mrs. Rabar? Impagada ka kengkuana. Ipagpakaunakon keng ka. No saan ang nasayat ti panagsarita ta? Kasaritak ni Mrs. Rabar, ti pamuspusan na ka amay kat iti trabahom. Anya? Apay masapul nga aramidin nyo dayta, sir. Napatag ti pagragsakan di anak ko. Diyak kahit asik ka ti pagapapaan na kini Patrick. Iso nga daywam. Anya? Agayam kami lang. Sa anak amamati at agtungpal iti nalablabas ngem agayam ti relasyon nyo. No dayta ti kayat niyo, sir. Okay. Liklikak ni Patrick. Naimagtanadanon kayo pa'y lang dito'y balayo, mama. Dak pa'y kayat ang makita ni Patrick. Wendy, siyak ti makamu kini Patrick. Basta, saan ko pa'y kayat akasarita? Saan tayo napagsaritaan dayta? Aywan gayam, mama.
Kasarita ka no ni Papa dayjay a Jamila. Tapno anya. Tapno adaywan na ni Patrick. No saan pa lang agnakam iti napasama kitay. No di na pa lang liklikan ni Patrick. Jak lamon. Anya ti aramidan niyo, Mama? Ang amuyo? Adda na panunot ko nga aramidan. Tapno aginat tayo ta. Itay pa'y langaw awagak ni Jamela. Agriring ti cellphone na. Saan nakmat asungsung-batan? Ay, kagura naksamatan. Gapu iti inaramid daw hindi kan Mama. Padasak man nga awagan. Aday ta. Agriring ti cellphone na. Apay niya nawagan nakmanan, Patrick. Imbagak kan aliklikan na kon. Kagura nakadi. Gapo iti inaramid daw hindi kan mamaken ka. Saan kan akayat agayam, Patrick? Anya? Ang amom akasapulan ka. Ngam saan ka akasapulan? Anya? Itay pa'y langaw awagat ni Jamila. Agriring ti cellphone na. Ngam saan nakasungsungpatan. Kagura nagsamatan. Kapu iti inaramid daw hindi kan Mama. Padasak man ang awagan. Aday ta. Agriring ti cellphone na. Apay nga nawagan nakmanan, Patrick. Imbagak kan ka aliklikan na kon. Kagura nakadi. Gapo iti inaramid daw hindi kan mamaken ka. Saan kan akayat agayam? Anya? Ang amom akasapulan ka. Ngam saan ka akasapulan? Kaayan-ayat ti kasapula. Isungay ka kon iti gundaway ni Rexon. Saan? Jak ipalubos. Patrick, apay kumasan mo ngay palubos. Gayam ka laang? Saan mo atingal ti biyag ko? Saan asi ka ti magdesisyon iti kayat ko aturungan ti biyag ko? Karbagak mat ti agragsak. Saan ka nga agragsak kini Rexon? Agbalin lang a kalbaryo ti biyag mo. Kaslam amom launay ni Rexon. Jamela, no talaga nga ibilang nakagayam. Denggenak. Ken damagak man ken ka. Ay ayatom ka din ni Rexon. Oh, apeng agsinnaay ka. Okay. Ikarigatak nga adaywan na Rexon. Ngam iti may sa kondisyon. Adaywan nakmatan. Anya? No talaga adi mo kaya't anariribok ti biyag ko. Adaywan na kon. Ang agayam ta. Patrick, ada pagpatinggan ti panagayam ta. Lalaki ka. Saan ka kumamat nga agbalin analupoy? Anya? Maragsakan iti dayta nga inaramid yu, Papa. Ang nasaysaya at kumapay nung kasarita yun ni Mrs. Rabara. Ikatinalaangan ni Jamila ang empleyada na. Imbagag daytagan ni Mrs. Rabara. Gumasayangan ka no. Amang ikat kini Jamila. Mabagdalkan ka nagagat ka no ngagtrabaho. At napatpatag ka din ni Jamila ng ti panaggayam yo. No saan nga inawat ni Jamila iti injaya ni Mama Aida kenkwana a kwarta tapno adaywan na ni Patrick. Dini Mrs. Rabara la kumanti injayaan nyo, Papa. Sobra mo ta kinaulpit daytan. Naragsakak itim padamag yu, Papa. Makagurak takasyan nyo dayjay a babae.
Nga mumla ko matipod no agapo na akayat kan aliklikan, Patrick. Mabutangak agapo iti kenrapo iti nakam mo. Katatadalumok ng tiriknak. Saan la nga si di marikriknakan ka? Ay ayatan ka. Saan la ang akas gayam? Saan? Saan arumbang day tayo marikriknak? Gaputan nariribok lakit titibiyag ko. Makaanayan nga agpatingga tala nga aggayam. Patrick. Nagsayatan, takin nasarita ni Liberato dahi jay babae. Ngam nasaysayat pa'y ngagpaisunay katanlangan ni Mrs. Rabara. Dahil tangarot ti pakasurat kini Papa Mama. Maasyan kit din kini Jamila. Anya? Ang taamok apamuspusan. Tapno madadaal ko ti biyak tayo kaya babae. Kasano? Diyak pa'y lamay bagaday ta Mama. Makidtot kayong tulaing. Anya? Sige Mama. Bye. Bye. Anya nga tati pang panunutan ni Windy. Patrick. Itay ka pa dita? Girl, I need you. I need your love. Kimuyo kang agpaiso ang nagawid, Patrick. Nga ba niya dito nga aramidam? Nasakit tinakam ko, Mama. Pagkaykaysaan da kami. Tapno agin na dayo kami kini Jamila. Kat agayam kami matlaang. Kasar-sarita ka, sung batam di sa lutsot ko. Mabit lang, Mama. Kasaritak ni Wendy. Agungot tumanunod jak masungbatan na dagos ti awag na. Hello? Patrick? Amom ka dito? Sino ti kadwa kita? Ni Rexon. Anya? Sa dino tayo anyo? Ladingitak. Jak mabaling ni baga. Agawid kan. Adaywam day ta Rexon. Kalaunay. Kaya't ko atulungan ni Rexon at numanubianan ni Jamila. Sige, bye! Wendy! Wendy! Saan mabalinda ito eh? Anya dapas masamakan ka. Nabuungan na kita. Kan pa ng pailaan. Saan ka narumuar? Ladingitek ngam san nakakayat asong batan ni Windy. Masapol amaamuan tayo. No sa dino ti ayan da Windy kan Rexon. Ang mga noan niya tidakas ang mapasamak kini Windy. Ni Rexon lang ang dawagan, Patrick. Awan ti amok apakakuntakan ken kuana. Saan kami anasingad? Awan gayam. Di mo gamdan nga awagan day di babae. Kinasarita kon aliklikan na ka. Ang papa... Mabit man lang. Matanagan ka kadi may sagmak ni Windy when numabuteng ka babaan ititulong na kat manubya ni Rexon day jagayem mo. Saan dak ngamin ang maawatan, papa? Saan nyo nga mo ni Rexon? Anya ti masapol amamuan may pagab ka ni Rexon? Lading itak, papa. Diyak mabalin nga agibaga iti saan ko akap-kap na kan. Matlakayam.
Agdwa-dwa agnuan niya talaga ti adda di banunod mo. Nasaya atak Patrick. Aglalo no pakasignan ni Windy. Agalwad ka kaniyak. Oh, papanabon. Agawid akon papa. Barang maawagak tumatlaang ni Wendy. Kat maamuan no sa dino tinagsarakan dakin ni Rexon. Masigurado nga agawid kan? Ha, mamuak tumutlaang niya ida. Saan ka nga aramid yan adda apagapaan nyo kan Windy? Ni Wendy di umuawag. Anya nga pati bagana kanya. Hello? Ka din, sino ti kasangsangok iti may sa bar, Jamila? Ni Rexon. Ha? Kasi ka ti pagsarsaritaan mi. Talaga ngay ayatan na kalaunay. Nakasagana ka no, amang ikasarkan ka. Ay, nagkasat ka. Nabaknang ni Rexon. Nagado ang negosyo na. Ang pinagkana ng ay, Jamila. Nagbindot kay ti panangrukod mo iti kinataog. Sa anak nga agro-pro pa iti kwarta. Ngata? Wano ni Patrick Tigapuna at di mo kayat ni Rexon. Pangaasim, Wendy. Mamati ka kuma. Agayam kami lang ka ni Patrick. Diyak kagawan ni Patrick kan ka. Siguraduan lang dayta. Katapno mamati ang masapol ababain kanya. Manobya na kan ni Rexon. Saan anas kan nga aramidam dayta? Adabukod ko panunot. Awan ti sabali ang makaiturong itibiyag ko. Ay, dandani ako na disgrasya. Gapo iti panagdardaras ko. Awagak ni Jamila. Kung saan nakasungsungbatan. Asino nga tati kasarsaritan? Iso kapilitan nga mapanak iti balayta. Masapol akasak. Ni mama. Awagan na. Sungbatak na ta. Mama. Sa dino tayan mo, Patrick? Agawid ka. Payarimor ka pa ilang abid. Ada ako nitidalan ko ang agawid. Nakasarita yo ka din ni Wendy. Saan? Apay? Kadwa na day J. Rexon. Andiya. Iso ti awagan nyo, mama. Pagawidin yon. Saan arumbang ang makipagkita kin ni Rexon? Amangan no anya ti mapasamak kin kwa na. Girl, I need you. I need your love. Naimbag ta sinong batan nak Wendy. Nagapo ni Patrick ija balayo ket nakasarita na kanon ni Liberato. Agpaiso ka di akaduam da J. Rexon. Agawid ka kanon kuna ni Patrick asa narumbang nga makilangan ka iti dayta Rexon. Taapay ka no? Saan na kayat ama nobya ni Rexon ni Jamila? Kabuta ayatan na. Nasaysaya at kumano na kayo nga gaya na yati agsarita. Ngam saan mo ka nung matasungsong batan ti awag na? Inawagak ni Jamila, mama. Sige, ituloy ko akasarita ni Rexon. Pagtulagan mi, no kasano ang matulungan kan manobya ng ni Jamila.
Jamila, Oh, Patrick, nagrabi ka ngayon, May? Saan ka diya nagsaritaan tan at saan tan nagkita, Pay? Ang mga nungamuan ni Wendy daytoy. awan ni Wendy iji balay. Kat aging ka kadagitoy. Kadwa na pailaan ni Rexon. Ha? Jamila, dakas ti pangpanggapan ni Wendy. Ti kabutan ko, amangan no iso ti maisagmak. Anya ti kayat mo asawan? Uray anya ti ibagbaga ni Wendy ken ka, Jamila. Saan ka adumngagken ko na? Saan ka mawatan? Kandi mo sinungbatan ti saludsod ko. Pag-imunan na ka ni Wendy. Iso akayat na ka nga isagmak kin ni Rexon. Apa asimrek ka diti kwartok? Kinid daw ko ti pamalubos ni Papa. Asumrekak diti kwartom. Gaputanas ken nga agsarita ta Wendy. San arumbang anak ipagkita ka ken ni Rexon? Agimon ka, Rexon? Ang mo masan para kanya? Ang para ni Jamila? Nagbidot kay ti panangipapan. Aggayam kami lang ken ni Jamila. Ulbat! Wendy, Anangan niyo Tinungpanak na rin. sarita nga gayan ayak. Saan kayo ang makibiyang, Papa? Problema mi kini Patrick daytoy. ikarik Papa. Saan ko atutupan ni Wendy? Sige, nasaya at nung kasta. Denggan nak Wendy. Di mon ulitan ti makipagkita kin ni Rexon. Saan nakamalapnan? Masapol ang mapukaw ni Jamila, iti imatang utap nung mabukodan ka. Jack kaya... Umanaw ka, Patrick! Saan ka pa'y akayat akasarita? Sa dino tinapanam manasapa. Sika ti mga aramid iti pagapapaan nyo kani Wendy. Ijay balay daw Wendy, Mama. Kinasaritak aliklikan na ni Rexon. Kat nagapa kayo manad. Ni Wendy lang tinangapa kanya. Kat tinungpanak. Aniya? Ngumsan ko at tinutupan. Tadakkal ti panagbayin ko kin ni Papa Liberato. Ulitak manan nga ibaga kada kayo, Mama. Kasarita yu kuman ni Wendy. No anya launa iti kabuteng mo kini Rexon. Mama, adu ti dakas ang madamdamag ko may panggap kini Rexon. Kat amangan numapay iti tarigagay na kini Jamila. Kat amangan no ni Wendy ti pagikaruan na. Panagkunag, kaya't nakangailiklik kin ni Rexon. Isung isardeng mo kumanday tangar aramidam. Saan, Papa? Masapol ang mapukaw ni Jamila, babaan kini Rexon. Mapukaw? Numanubian ni Rexon dayjay ababay. Saan laki di nga ipalubos ni Rexon ang makapagsinangid ni Patrick. Ngam, kasanon no si Kati pagikarwan ni Rexon numapahay kin ni Jamila. Kasapulak ti tulong niyo, Papa. Baliwan niyo akasarita ni Mrs. Rabara. Ay, may ramramanak pa din. Sige, ngam di mo ituloy ti panggap mo. Dagamin ken ay dati makam mo iti amin. Naimbag tayo may kaniti opisina k Liberato. Awagak ni Wendy ngam saan nakasungbatan. Kinasarita kita'y bigat. Ngam sanak ng taltalag. Kasanod no pumayso timbaga ni Patrick, ani Wendy ti pagikaroon ni Rexon, no mapaay iti panagkaram na kini Jamila. Pag titinulungan tayo alabdan, kasaritang mo rin ni Mrs. Rabara. Uray siya kundi mang titigatad,
ngitid na kini Jamila. Tumulong nga. Nayunak tigatad ngayawat ni Mrs. Rabara ken ni Jamila. Siya kundi magamoy ti daytoy, Aida. Injayaak iti kwarta ni Jamila idi ngam pinagkadgadandak. Kasarita ka na yung bag ni Mrs. Rabara. Nga aramidin na amin na pamuspusan tapno sa napagkadkadan ni Jamila. Wendy, anya ti paypay ko kan ka? Apay, mabutbuteng tilangam ha, Jamila. Aday o anapin pintasak ngam sika. Noon niya tinagkita ni Patrick kan ka. Saan na ko man ang pagimunan? Agayam kami lang kin ni Patrick. Napot na dayta. Apay, aday mo aklo na Nelson. Guwapo kan baknang. Wendy, tsak ay ayatan ni Rexon. Saan aga po tabak nang kat aklunak matan? Gapo, tani Patrick kay ayaton saan ka di? Saan apod no dayta? No kasta, sumurot ka kanyak. Anya ti maipay ko kan ka, Wendy. Apay, mabutbuteng ka. Adayo, anapin pintasak ng sika, Jamila. Noon niya tinakita ni Patrick kan ka. Saan na ko mapagimunan? Agayam kami lang kin ni Patrick. Napod no dayta. Apay, adi mo aklo na ni Rexon. Kuwapo kan baknang? Diyak ay ayatan ni Rexon. Saan aga po tabak nang kat aklunak matan? Gapo, tani Patrick kay ayatam saan ka di? Saan apod no dayta? No kasta, sumurot ka kanyak. Saan na ka mapilit a sumurot kan ka? Kas na ko na ni Patrick. Adaywam ko man ni Rexon. Ang mga numaisagmak ka. Aniyati ko na. Agkit-kita kayo kadiki ni Patrick, ha? Nagtulag kami idi aliklikan man tagsarita. Ngam iti day di arabi akadwam ni Rexon. Imay dito'y balay. Dang nga babae! Pwede. Aging ko nakapailaang. Aga-agaw ko iti kayad-ayat. Tiro ba ka? Masapo lamang ko ka iti dalan ko. Naskan adadaalat tiro ba karam ni? Hindi! Makinarabot! Panasi! Impatam ko matibok ko! Wendy. Sa dinyo tayo ni Patrick, mama. Patrick! Rumor ka! Anya ka dito mapaspasamak kin ka, Wendy. Apay tarupam. Damagang pailaan. Tinumpanak. Marwam kan amang tungtong pa kanya. Saan tapay nga agasawa, Wendy? Nobya ka laang. Kat, anya ti kayat mo asawa ni Tidayta, Patrick? Ha? Wendy, agtala ka. Anya ti mapaspasamak ka na kayo. Abay, Wendy. Awan ba inday ting anak ko, mama? Pakisisinarak gayam kini Jamila. Katay jay mo't babae. Iso adi na kayat ni Rexon. Gapot na kayat ng agawan ni Patrick kanyak. Nagpanaas ti rupa ka kinaramutan ni Wendy. Nagsakit ti ulok ka po iti panang pungot-pungot na kanyak. Narangkas na unay ni Wendy. Apaya saan ang mamati nga awan ti relasyon mi kini Patrick? Saan na mabalinda ito eh? Diyak kaya't tinariribok abiyag. Iso ana saya at laangan ang mamimpinsanan nga umadayo akin ni Patrick.
Awanan ka itibain! Mama, tinungpadak. Kalpasan ti panang tong paniwindi kanyak. Da kayo matisim mo blat anang tong pakanyak. Saan ka mapmapnek iti may sa babae? Dayjay pa ya Jamila? Agpampamarang agayam. Apay ngamin asaan kayo ang mamati, mama? Sumardan kan! Nas ka na mapukaw da ya babae iti matang mo. Ha? Anya ti aramidin nyo, mama? Awan bibiyang mo na niya taramidak. Nas ka na maputo din da ito akin na maag mo. Girl, I need you. I need your love. Nasaya ata sinong bata madagos ti awag ko. Nakasaritam ka din ni Mrs. Rabara? Saan ba At nasabaling na sa si Kaswat. No itong tungkwam tinagtulagan ta siya akong ti makisarita iti dayjay a babay. Among ka di ngay may dito'y balay ni Wendy kat si imatangak iti panang tungpanak ni Patrick. Nasakit ka titinakamoy ti anak ko. Dayjay a babay iti kagurak. Riribukan na launa yan dagiti agaya na yat. Ambisyosa. Di na kayat ni Rickson. Takayat na nga agawon ti anak ko, kini Wendy. Itamot lang ka sa ritag ni Mrs. Navarra. Nasayaat. Tsak pa'y kinitimang to di tinayon ti kwarta ama itod kini Jamila tapno may kan iti pagnakman. Naulpik kayo. Apay kastoy ti aramidan nyo kanyak. Idinto tawan matidpakas nga aramidak. Apay sana mamati kanyak ni Wendy. Inramraman nyo pa'y ni Mrs. Rabara. Idinto ang nagsaya at kanyak. Kaslatsak mamati ang maaramid na dayto'y kanyak. Kabailak niyo matayo. Saan anas kan apay katak iti trabaho. Kan inchaya ang dakpay iti dakkal agatad. Adagos po sina iti ruwara. Ilakit di manan Rexon data. Saan? Tsak kayat asangwan. Mapanak iti silet ko. Agpupukak. Saan nakapulos arumwala? Uray anya ti aramidan ni Rexon. No agpilit asumrak. Umawakak iti pulis. Ni Rexon, adda kaduana. Nakabutbutan bilang ata. Ala, kung nagmanupin-manaw daytayan. Makapungtot lakit di asa anak kasarita. Tapi naburubor na tilugan na. Ha? Ni Wendy mo tumawawag. Talaga asa anak na inkaan. Di na kaya't apagulimay kan. Hello? Kaya nagbayad ka sumungbat. Kung namlano asino ka, awan mo't ngarong ti kaban palingan. Awan gaway ko kada kayo ababak nang. Nya, naragsak ka kaditan, Wendy? Nagbaligi kan? Nasakit ka di tinagam mo, ha? Gunggo na. Diyak ipalubos ama agaw mo ni Patrick kanya. Apay nga minasaan ka amamati kanyak. Ngamno tari kagayam nga umadayoak. Patgan ka. Wan, taagasam ti katakal agatan tinaitadkan ka. Angam-am mo, sa anak payla amabnag. Kasaritak ni Rexon tapno aramidan nan ti ultimatum. Saan?
nga asim. Di mo kumararamidan dayta, Wendy. Umadayo aklangan. Saan ang mabalin? Di ka pagulimagan, Jamila. Naulpit ka. Managing pupukod ka. Sapay ko mata saan to asikat aglak am kadagitang aramidam kanyak. Nadakala ko maitisangog, tinumpakan. Awanan pinas ka na pagsaritaan ta. Masapol nga inton nabiimot na. Agluwas ako nga pa Manila. Among ka di, akalkalpas milang anak sarita ini Jamila. Apay asaan mo pa'y lang nga inggaan ariribukan tibiyag na Wendy? Saan ka kadipay lang amap iti inaramid da mamakan papang mo? Inramraman da pa'y ni Mrs. Rabara. Oh, among gaya man. Saan kayo la amasyan kenkwana? Apay nga isakit mo dayjay ababae akarupurupat kwarta. Anya talaga tiliknang kenkwana. Tapno agtalnakan. Kang runaan lang hunay. Masapul amaya dayo kinirikson. Anyat mako namita, Jamila. Rimormat lang tipod na agarit mo. Talaga rupak at kwarta. Amok ada kayo tinangper sa kini Mrs. Rabara. Tapno ikatandak nga empleyado. Katitan, naragsak kayo ka din, ha? Talaga nakuspag ka niya. Diyak ko makaiti sumumbat. Ngam na punwa na kun nanaida. Awan gapo nang irurumandak. Gapo ta nagbidot kayo ti panangipapan. Urayan niya pa iti aramidam. Kanda ito iti tandaanam. Awan ti master kamo na trabaho. Nakaturturay kayo matlauna yan. Kasla kabailan nyo amin at Talaga ka di akarkaritan na ka? Diyak kaya't nagkita kayo pa ikan ni Patrick. No saan kayo pa'y laanap iti nakaikat ko iti trabaho? Sige, patgan kayo. Umadayuak. Makapungtutak launa iti dadya Jamila Liberato. Sinong basong baton nakit din? An mula kuman na kinasar sa Rita. Uray ni Karen ni Mrs. Rabara. Kasukat tidak kalagatan. Sa anak pa'y lanap na kiti dayta. Kaya't ko nga madayo tapno saan dan nga agkita kin ni Patrick. Saan ka di? An nalabas launay daytan? Liberato. Sika kumati adamasak na niti dayta abanag. Kasla, adda pa yan sika ti masakitan. Saan dan napagsinupyatan dayta abanag? Sige. No ka ba alam apapanawan ni Jamila? Aramidam. Girl, I need you. I need your love. Jamila. Patrick, apay nga may kapailaan. Ang mga numadamag ni Wendy kat aga pa kayo manan. Nasakit tinakam ko iti aramidan dakin ka, Jamila. Talaga gayam apumanaw ka. Tapno mapnatnan. Umadayo aklangan. Ang Saan nakalapdan? Awan ti karbangam amang lapad kanyak, Patrick. amok. Gapo tagayim naklaan. Apay kalata nagtipayo akmatan. Ada ka di namnamaam asa nga ilim. Ang mga ni Rexon dayta. Ituloy mo ti aging bagay.
Siya kung di makamu kadakwat. Saan? Siakon. Mapan ko kita ano ang sino tagtok-tok-tok. Tuwa lalaki. Dagiti kakadwa ni Rexon. Ha? Saan? Delikado da ito Jamila. Adalakit ni Dakas apanggap na kita alalaki. Dumngag ka iti ibagak. Masapul amaliklikam na kita alalaki. Kunaktupay ang nakabutbutang ni Rexon. Sipsiputan dalakit di amin agaraw mo. Kat saan nang ipalubos ng amadayo ka? Agyaman naklaunay ha, Patrick. Agnernerbiyosak pa lang. Naimbaglaangan, tayo may adagos na kiti pulis nga inawagak itay. Amangan no pinilit na kumatisimrak iti balayo. Talaga amasapul nga umadayo ak. Saan lang atap no maliklikak ni Rexon? Ang muka da ito titartarig kakayan ni Wendy. Jamil, ang Nasaysaya at anday itong aramitak, Patrick. Tapno naragsak kayon ton kin ni Wendy. anya ti aramidom iti Manila. Agsapul ak iti trabaho kitjay. Latingitak, tsak mapaling ipagakan ka ti pianok. Tinasayaat, panawan naklatan dito terminal ti boss. Aging gaasan ka ang makapanaw. Saan ka panawan, Jamila? Kahit ko asigurat dun ang natalgad ti kasasaad mo. Ngam no maamuan da ito ni Wendy, aga pa kayo manan. Makaamuditan. Amok ang makapungtot ni Rexon. Iti pan nakapa ay ti panggap na kin ka. Kat mabalin nga agipulong kin ni Wendy. Kumati karbangam amang salangat kanyak, Rexon. Nasayaan, no pimanawan da jay ababay. Tapno mapukawan ariribok iti ayan-ayat mi kini Patrick. Anya ti kunang? Saan? Agalwan ni Patrick kanyak. Sino di kinasaridam? Apay tagpupungtot ka manan? Awan sirbi na akinasarita yun ni Mrs. Rabara tapno ikatanan ni Jamila, papa. Tapay ngawan. Napan ka na ni Patrick iti balay da Jamila. Kit intulnog na kanupay iti terminal ti boss. Niya? Galwad da jay alalaki kanya. Saan ka narumwarabin? Intun bigat langin nagasaridam. Nagsapa ka ngay may dito balay, Winty. Saan kayo kadya nagkuyog kini Patrick? Nakarabrabiin asimbangpad. Saan asak ti kinakuyog na idirabi, mama? Tayjay, Jamila. Anya? Patrick! Rumuar ka iti kwartam! Windy. Saan da kalapdan, mama? Talaga makapungtutak. Agtala ka kuma, Wendy. Anyang agtal na ti bagbagam. Talaga ka adi mo maliklikan dayjay Jamila. Tinong pamanan ni Patrick. Unam nga taadyak maamuan. Anapan ka iti balay da Jamila. Kat intulnog mo pa iti terminal ti boss. Amok an ni Rexon tinakaamam. Nakapanahon ni Jamila. Kat liklikam kumamatan ni Rexon. Talaga adyak impakamukin ni Patrick ni panggap ko apa nagabrod. Kasakbay a pinagikatnak ni Mrs. Rabara. Katrinog yakon tinagaplay nga agabrod.
Naskan nga ramedag daytoy. Para iti panagulimak ti amin. Sapay kumata na ragsakton ni Wendy. Kas namatan ni Patrick. Kat malipatan nakton. Kaputasan lang kas may saagayam ti pangibilbilangak ken ni Patrick. Juan, kinapudno na. Agayatak kan ko na. Anya day tang araramida, Patrick. Kinamaag. Imbis ko mga grubwat ka na mapan mga opisina, arakit din ta sangsangwam. Di mo mayulot yung trabaho, gapo iti papano ni Jamila? Saan aday tati pagsaksakit ang tinagam ko, Mama? Ure madayon ni Jamila. Nariribok lat tati relasyon mekin ni Wendy. Katanya ti kayat mo sa Wendy ti dayta. Balagad ka. Di mo padpadasan nga isina ni Wendy, tasyak di kang runaan na makalaban mo. Mama, kaslawan anyaman na kada kayo ti panang tungtong pa ni Wendy kanya. Basol mo ngamin. Napan ka pala iti balay da Jamila, ken intulnog mo pa iti terminal. Saan nyo amawatan o apay mo? Gaputa sandak akayat adenggan. Oh, Ni Rexon ti umawawag. Hello? Anya? Kaduam ni Wendy? Saan? Anya ti panggap mo itinobyak? Salbag ka. Saan nakakatawaan?